Anŭn mơ̆ng anai kơ ƀu djơ̆ abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang, anih tơjĕ, kơmơi kiăng pơdŏng đĭ hăng tơlơi ruă ruê. Kơ tơlơi dah đĭ kơ tơlơi rĭm mơnit mông, rĭm yơh răm lĕ, kiăng ană ƀuôn sang ta thâo klă, lĕ ƀuh pơñen abih bang bruă kơ ană ta anăm tuar ôh, lĕ tăm đing kơ bruă, bruă ngă ôh. Yua anŭn tơlơi anai met wa, lu đa met, đa ayŏng, đa adơi, đa tui tơña, đa lĕ kơ bruă mŭt kơ tơpul Yuan, ƀôdah lĕ bruă anai hiư̆m Yuan tơlơi đaŏ. Đa lĕ tơlơi đaŏ kơ Yuan, đa lĕ tơlơi đaŏ ôh, tơlơi keh kal, keh kal tơlơi phiăn kơ Yuan mơ̆n. Yua anŭn tơlơi anai kâo pơdah met wa, anŭn rơkâo pĕ pap ñe, tơdah kâo dŏ mơ̆ng kăm mơ̆ng tui dua ôh, leh dơ̆ng, kâo msĕ tui mơ̆n, met wa ayŏng adơi plơi pla. Kâo lu, kâo črông lan, ta hơdip lan. Yua dah tơlơi hơdip lan anai lu mơneč arăng plư kơ met wa ayŏng adơi ah. Mrô sa arăng kiăng ta kah phung dăng ta pô. Mrô dua arăng čŭp čur kiăng ta pơdjai kơ ană ƀuôn sang črê tê črê ta pô mơ̆n. Yua anŭn tơlơi anai kâo mơ̆ng mơnit mông kâo kiăng ruai đĭ. Ih thâo leh, tui đưm đă mơ̆ng mă mơ̆ng lơ 28 ih thâo. Ayŏng adơi ta dŏ čăt ngao dih. Nao pơkơdơ̆ng, nao pơdah tơlơi rup, arăng ngă sat kơ ană ƀuôn sang ta. Lĕ arăng čăm ƀing, arăng mă krư̆ ƀing pô đaŏ. Anŭn yơh, arăng pơdah. Yua anŭn anai, ƀuh leh dơ̆ng kiăng pơdah anŭn dơ̆ng, hiư̆m dơ̆ng dơ̆ng. Hơnai kơ ană ƀuôn sang, tơpul ta pô, tơpul mơ̆n, phun ta pô mơ̆n, tui rŏ wĭ, mŭt kơ Yuan. Đa nao čŏp rup hĭ ta ƀing Phật yơh, lĕ đa lĕ gơ̆ đaŏ kơ Phật. Yua anŭn kâo tlao met wa, ayŏng adơi, tơlơi pơmĭn kơ ană mơnuih ta anŭn, tơdah ta hmâo pơkơsem, ta hmâo pơñen ôh, tơlơi anai ta pơneč dăng ta, pơrai dăng ta, leh dơ̆ng pơdjai dăng ta, pơkah phung dăng ta mơ̆n, tơdah ta ƀu thâo lŏm tơlơi anai. Ƀuh kơ dua anai čŏp rup tăm ƀing ƀing Phật lĕ kơ đaŏ kơ Phật yơh. Ƀuh kơ čŏp rup hăng tơlơi ƀing Công giáo lĕ kơ đaŏ Công giáo yơh. Hiư̆m pă tơlơi anai. Anŭn kâo tơña anai, kơ met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Ñu yua chiến trường quốc tế, ih thâo mơ̆, abih bang, kơnung djuai mơnuih nao nao pơčeh ƀơi anŭn arăng kiăng pơkra kơđi. Ñu yua tôn giáo, nhưng mà sa tôn giáo Tin Lành, tôn giáo chung kơ abih bang mơnuih Tin Lành. Công giáo, ñu yua tôn giáo mơ̆, brơi ih thâo. Cao Đài, ñu yua tôn giáo mơ̆. Phật giáo, ñu yua tôn giáo mơ̆. Đạo Phật, ñu yua tôn giáo mơ̆. Tin Lành, ñu yua tôn giáo mơ̆. Leh dơ̆ng ih, ñu yua thờ cúng anai dih, ñu yua tôn giáo mơ̆. Ih ƀuh yơh. Thờ cúng ñu yua cha mẹ tổ tiên, ñu yua tôn giáo mơ̆, ñu yua. Ih ƀuh yơh. Anŭn ta anăm tơngŏ ôh, met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Leh dơ̆ng, kơ tôn giáo Tin Lành hơnai lĕ, ƀơi anih lŏn čar ta pơngư ta, arăng ngă sat, lu mơnuih lu tơpul. Tơm ƀing tơlơi đaŏ Tin Lành. Tin Lành ƀu djơ̆ Tin Lành gah Yuan ôh. Tin Lành lĕ, ƀing Yuan kiă kriê, kơ Đảng Cộng sản Việt Nam kiă kriê, ñu mơ̆ng ngă sat ôh. Leh dơ̆ng Tin Lành mơ̆ng tơña Đêga ta kiăng tự lập ta pô, ƀu kiăng mŭt tơpul kơsŭp kơ ñu pô ôh. Anŭn ñu mă krư̆ yơh, hơnai lu ñu mă ih ƀuh yơh. Leh dơ̆ng ih pơkơdơ̆ng hmâo mơ̆ jơlan mơ̆n dơ̆ng ñu yua kơ tơlơi kơkâo kih kâo tơlơi phiăn ană mơnuih. Ñu yua vấn đề nhân quyền anŭn. Anŭn hơnai arăng tơ mă krư̆ lu ayŏng adơi ƀuôn sang ta. Anŭn anai met wa ayŏng adơi ta, ƀu thâo lu kơ bruă anŭn kâo pơmôtô anai ayŏng adơi. Anŭn kâo ruai lu wơ̆t leh anai ñu ayŏng adơi ta, met wa ta ñu čruk lan. Ƀôdah ñu pơmĭn tơwăl. Hlâo đĭ hil kơ Yuan yơh. Abih bang bruă ñu pơmĭn soh kơ tơlơi anai. Anŭn yơh, mơ̆ng tơ arăng ngă sa ră jơlan prŏng. Kâo pơmŭt kơ anih lŏn čar Việt Nam dih, Yuan đường quốc lộ anŭn. Črê yua jơlan. Kah rai čreo mơ̆ lĕ jơlan Prăng. Lăn kah Pô Nhơn, ƀôdah kah Dak Lak, kah Đê, kah Pơna, đa ñu yua lăn Đăk Su yua. Lăn prŏng anŭn lăn tlung ta yua. Mơ̆ arăng ngă lăn tlung anai ñu brơi thâo anai. Arăng ngă lăn tlung ƀu djơ̆ ôh arăng rŏh tơm ƀing tơpul đaŏ rŏh lăn anŭn. Brơi ta thâo met wa. Lăn tlung anai ta thâo lăn tlung, lăn prŏng. Lu mơnuih rŏh, ƀing tơlơi dăp ñu rŏh mơ̆n mơ̆. Ƀing pơdjai mơnuih ñu rŏh mơ̆n mơ̆. Ƀing tơlơi đaŏ ñu rŏh mơ̆n mơ̆. Ƀing rơgơi kơnuk kơna ñu rŏh mơ̆n mơ̆. Leh dơ̆ng ƀing phat kơđi ñu rŏh mơ̆n mơ̆. Lăn rŏh kơ sa lư. Yua anŭn ñu yap chiến trường quốc tế lăm sĕ anŭn. Pô arăng phat kơđi pô mă bruă, pô tơpul mă bruă prŏng. Ñu ƀu thâo rŏh mơ̆n. Ñu jum pơ abih bang brơi nao abih bang yơh ih nao pơdah kơ bruă arăng ngă sang. Samơ̆ ih rŏk lian anŭn hiư̆m pă, ñu mơ̆ ih rŏk lian ih nao mŭt sang arăng mơ̆. Ih rŏk lian anŭn ih truh hmua ih, ih nao hmua ih mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Tui kâo ruai tui Aga, ih ƀuh ƀing ñu, lu ƀing Nhŭp anai, Klưn anai, Hơbiăp anai, lu tơpul pơkŏn anai pơdah anŭn ƀuh. Ƀing Aga gơ̆, gơ̆ pơdah hiư̆m pă Tây Nguyên gơ̆ lĕ ƀuh yơh. Pơdah arăng čăm ƀing ngă sat ngă mă krư̆, anih Tây Nguyên mơi. Lŏn ala, ƀing phĭt kar kaĭ mơ̆ pơdah lĕ. Mă ih pum ƀing yă, ih ƀuh yơh. Kiăng pơtlaih ih pum ƀing yă. Kơ bruă gơ̆ mơ̆ gơ̆ pơdah gơ̆, ih ƀuh yơh. Pơ ƀing Phật hiư̆m pă, Phật gơ̆ pơdah bruă gơ̆ mơ̆. Phật gơ̆ pơdah ñu thâo mơ̆ ñu lĕ Tây Nguyên mơ̆. Phật mơ̆n lĕ tăm Tây Nguyên, ƀu hmâo lĕ ih pum ƀing yă ôh Phật. Phật lĕ gơ̆ rơkâo kơ bruă gơ̆ mơ̆n. Ih ƀuh. Kâo đai tăm ƀing Yuan, kâo đai gơ̆, gơ̆ rơkâo kơ bruă gơ̆ mơ̆n. Anŭn lah. Anŭn anai brơi ta anăm tơwăl ôh met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Abih bang kơ tơlơi anai lĕ, jing ta dơ̆ng tơ̆ng nao mă bruă, nao pơdah nao quốc tế sosial đôč. Pơ tơlơi mŭt pơ Yuan, ƀu mŭt pơ Yuan, yua ta pô tơlơi pơmĭn ta pô. Ƀu djơ̆ ôh ih nao mŭt quốc tế lĕ mŭt kơ Yuan. Pơ kơ Jrai anai hiư̆m pă mơ̆ lĕ hă pô Jrai, kơđi ră ruah riêng Jrai ră ră mơ̆ ôh yua kơ ƀăp ñe. Yua anŭn anai ayŏng adơi plơi pla tŭ ta anih čăt ngao dih hơnai kâo thâo. Ƀu djơ̆ kâo ƀu thâo. Đa lĕ kơ mŭt kơ Yuan yơh, ƀing ñu mŭt kơ Yuan ƀing ñu. Pơ tah Jrai ta nao bĕ, nao pơdah anŭn ta ñu kăn nao lĕ mơ̆. Anai yơh lăng arăng ayŏng adơi met wa ƀôn sang. Ayŏng pơnah hlô, adơi tah mrŏm anai yơh, ta ƀuh yơh anai yơh. Tơdah ta ƀuh hluh tơ anai anŭn, ta kơnơ̆ng ta pơprai, ta pô đơi Yuan ñu hŏk ai tơ cộng sản ƀuh yơh. Cộng sản anai ƀuh yơh, ñu čŏt tơ̆ng ñu yơh. Ñu hŏk ai Yuan. Yuan tơlơi anŭn, tơlơi ta ƀuh hluh anai, Yuan pơčŏt cộng sản ñu hŏk ai tăm yơh. Đa lĕ kơ Yuan, đa lĕ kơ Jrai, đa lĕ kơ Bahnar, đa lĕ kơ Trung lu yơh, ƀuh yơh. Yuan lĕ Yuan ñu hŏk mă. Yua anŭn tơlơi mơi pơdah đĭ kơ brơi abih bang brơi ta thâo mơ̆n ƀuh klă anăm tăm anăm lĕ luh kơ ƀing phung roh Yuan plư kơ ta. Ră anai ta pơdơ̆ng hăng Yuan, ƀu ta pơdơ̆ng hăng Mi ôh. Ta kăn pơdơ̆ng hăng ƀing Phật lơi, kăn pơdơ̆ng Công giáo lơi. Abih bang bruă ta dŏ pơdơ̆ng hăng phung Yuan ngă sat kơ ană ƀôn sang ta lŏ. Yua anŭn yơh ta anăm tơwăl ôh, kơ abih bang bruă. Tơlơi hơdip grăp mông, grăp rơđeh anŭn. Ta arăng dŏ plư kơ ta ră anai, arăng dŏ kah phung ră anai, kơ ta lĕ luh tơ ñu. Tơdah ta lĕ luh tơ anŭn ta lĕ, tơlơi pơmĭn ta Yuan pia anŭn đức tin ta hmâo. Tơlơi tuh hơđơ̆ng rŭng răng, lung lay dih. Anŭn yơh hlâo ta lăng pơñen, ta khŏm thâo pơñen kơ tơlơi hơdip ta pô. Tơ kâo pô lah, mơ̆ tơ kâo pô. Ñu dŏ hĭ, mơ̆ tơ ñu rup, dŏ hăng Bahnar, yua ƀing lĕ ôh ñu rup Bahnar, mơ̆. Bahnar kơ pha. Gơ̆ hiăp tơlơi Bahnar gơ̆, tơ kâo gơ̆ hiăp tơlơi Jrai anai. Gơ̆ dŏ hăng Đê, Đê gơ̆ hiăp tơlơi Đê, kâo hiăp tơlơi Jrai kâo. Ƀuh yơh. Yua mơ̆ lĕ ñu anăm mơnuih Đê, mơ̆. Ta khŏm thâo tơlơi čun thâo met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Tui hăng pô phat kơđi kâo hmâo tŭ ih ñu thâo ruah mơnuih yơh. Yua mơ̆ ñu lĕ ñu kâo ruah, kâo đơi ruah mă kiăng ƀing mơnuih Đêga mơ̆ng tơña đuč kâo ruah anai. Đuaĭ glaĭ ƀing gih, ƀing đaŏ Phật, ƀing Công giáo. Ƀing kâo đai đuaĭ glaĭ ƀing gih, kâo mơ̆ kiăng tŭ jum ƀing Đêga mơ̆. Mơ̆, mơ̆. Arăng lĕ mơnuih phân ƀu hmâo phân biệt chủng tộc ôh, pô pơkra kơđi, hăng tơlơi geh găl. Arăng lĕ pơkra yơh. Leh dơ̆ng arăng dah kơ tơlơi anai kơ arăng thâo mă bruă kơ mơnuih mơ̆ng tơña ta tŭ tơnap tap. Ih thâo Yuan, ƀu djơ̆ Yuan ƀu thâo plư, Yuan plư ta. Ai anăm, samơ̆ hiư̆m pă ih thâo ñu plư. Ñu plư ih anăm mŭt tŭ, djă siam gru ñu pô ôh. Anŭn yơh ih răng. Ih djă siam gru ñu pô, lĕ ih ƀơ̆ng ngăn prăk ñu, mŭt hlăm pôl ñu, sang jơnum ñu, akŏ ñu. Anŭn ih mŭt ñu yơh. Pơ anai ayŏng adơi arăng nao pơdah tơlơi arăng ngă sat kơ ană ƀôn sang arăng lĕ kơ mŭt kơ Yuan dơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ tơlơi anai lĕ. Yua anŭn met wa ayŏng adơi ƀôn sang kâo hmâo mơ̆, kâo ƀuh kơ tơlơi anai lu, kơ tơlơi rơngot, kơ ƀôn sang ta kơƀah tơlơi pơmĭn. Anŭn, kơƀah tơlơi gum gôp. Pran jua hmâo yơh, tơlơi pơmĭn hur har yơh, samơ̆ ƀu thâo jơlan biăt. Mă ƀu thâo jơlan biăt hiư̆m pơhil yơh gơ̆p ta. Mă pơhil gơ̆p ta hiư̆m pơkă phung yơh. Mă pơkă phung hiư̆m pơmĭn săp ji kơ yơh. Tơlơi anai yơh, ñu kaih tai hơi met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn tơlơi anai mơi kiăng pơdŏng đĭ anăm wơr, lĕ anăm tlŭk, lĕ anăm čruk lăng, abih bang bruă kơ tơngan. Pô hlơi kơ thâo nao, ta bơni kơ gơ̆. Ta ƀu hmâo kơnăm dơ̆ng ôh, ta iâu lĕ Ơi Adai lu, brơi pŏk pran jua tơ gơ̆. Hur har thâo pơdah lu hloh kơ anŭn dơ̆ng. Sĭt tơlơi yôm. Kâo pô ră anai kâo ƀu djơ̆ dŏ tơpul adih, kăn dŏ tơpul anai. Kâo dŏ lăng tơ̆ng yơh, pô ƀu djơ̆ pô kăl. Yua anŭn. Kâo ƀu năng lăp ôh pơkah phung brơi tơdang dŏ ană pô. Yua kơ lĕ kâo jing ană Jrai, kâo jing ană Đê, kâo jing ană Bahnar, abih bang ta, mơ̆ ƀu kuat tơngan. Ta dŏ čar arăng yua ta tŭ juă ta čar đôč. Yua brơi thâo anŭn. Pơ mơ̆ tơ ñu ta đuaĭ dăng ta arăng yua tơ čuă čuri pă mơ̆ng Việt Nam ti ta đuaĭ lŏn dăp ngư lŏn ala ta arăng mă mơ̆ ti ta arăng pô pi yơh. Ta đuaĭ čar arăng ta pơkah dơ̆ng pă ta arăng kơt ta či ngă dơ̆ng. Hơdôm čô lĕ ta lĕ. Yua anŭn. Anŭn ta khŏm Yuan pơđăt kơ hơi mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang, ta anăm tơwăl, ta anăm kah ta tơpô. Jring jrai đe pơnar ta đuaĭ yua kơ ta arăng tŭ juă sel. Samơ̆ ta thâo arăng tŭ juă ta sel, ta anăm pơdah yua kơ bruă arăng ngă sat. Anŭn tơlơi yôm kơ ta. Ƀu djơ̆ ôh tơlơi anŭn pô anai kah pô dih, dih kah pô dih. Hơget tŭ yua. Mơ̆ tŭ ñu añ ai. Mi tŭ ơ hĭ, arăng mă pơlah kơđi kơ kiăng. Pơ añ se anai ñu hmâo anai pơdơ̆ng ôh, nao pơdơ̆ng mơnar kơ ta pơdjai jeng ñu tui anŭn. Kơ ană Jrai ta mơ̆n mĕt wa. Ană plơi pla ta mơ̆n, ta lĕ ôh kơ ƀu kiăng ñu pơdjai ñu. Pơ ñu ih ngă khua ta lĕ kiăng bĕ. Ta ngă khua kiăng hmâo ană plơi pla wa. Ngă anai kiăng hmâo sơdai. Pơ ngă mục sư ñu ƀă, ngă mục sư ñu khŏm hmâo pô ană triu anai yơh. Anŭn kơ thâo bĕ. Pơ anai lĕ ƀuh ană triu kiăng pơdjai ană triu mơ̆n. Ƀuh ană ƀôn sang kiăng pơdjai ană ƀôn sang. Sĭt lĕ ta ngă khua lĕ ta lăng. Anŭn brơi ta thâo anŭn mơ̆ng anai kâo pap ñe ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng anai mơ̆ng kơ mơi pơdŏng đĭ, hăng tơlơi ruă ruê, grŏ grăp rit mơ̆ng grăp yơh rơbĕ, hăng Dega News. Kâo brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh pơñen, thâo klă ta anăm čruk lan, anăm lĕ luh phung roh, phung Yuan klin, anăm plư kơ ta pô. Lĕ anŭn bơni ta ƀă anih ta ƀă lăng.